¿Sabías que el bosque de Chapultepec está lleno de relatos paranormales? Muchos visitantes han reportado experiencias extrañas en este icónico lugar de la Ciudad de México, desde siluetas misteriosas que se mueven cerca del lago hasta risas infantiles que aparecen sin razón aparente. El bosque parece guardar secretos que desafían toda explicación lógica. Algunos incluso aseguran haber visto figuras entre los árboles al caer la noche. ¿Te atreverías a visitarlo después del atardecer? Si alguna vez has sentido algo extraño ahí, deja tu like y comparte tu experiencia.